Tsawra hkungga ai Asha ginwang, nawku hpung kata kaw nga ai kanu kawa ni hte kahpu kanau ni yawng hkra hpe ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai hku re. Ngai na hkum hpe shachyen ga nga yang, ngai gaw Maran kasha re, shiga mying gaw Ja Bawk nga ai re, Bang Gau Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung rai nga ai, hpunglawk kata kaw na, Hpathia ngu ai hpunglawk kaw lit hkam hku na magam gun nga hku re. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la lu na matu, mungga ga baw hpe sakse hkum tai nga ga, ngu ai ga baw hte mahta nna, Karai Kasang a mungga hpe tsun mayu ai hku re. Sakse hkum ngu hta Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai hpe yu nna, Karai Kasang gaw hpan da madu rai nga ai ngu hpe anhte ni mu mada lu ai re. Dai yang gaw, mungkan ga hta hpan tawn da ai Karai Kasang a ta maka ni, bumlang hkaraw nhkap, tsit lali tsawm ai, law law nampu nampan ni, dusat yam nga ni, yawng hpe yu nna, hka shi hka wam ni hpe yu nna, Karai Kasang gaw hpan tawn da ai ta maka hpe anhte mu lu ai shaloi, Karai Kasang gaw hkrung nga hpan da madu re ngu hpe anhte ni chye lu ga ai. Dai hte maren, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai mung, mauhpa rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni shakawn shagrau ra nga ga ai. Shi a sakse hkum ni anhte tai ra nga ga ai ngu hpe tsun dan mayu ai hku re. Ndai hpe yu dat yu shaloi, Karai Kasang hpe shakawn shagrau na matu, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 16 hpe hti na nngai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Ja chyum mungga hta ning ngai na tsun nawn da re i, shi hpe shakawn shagrau na matu, nhtoi hkum tai na matu nga na anhte hpe Karai Kasang gaw tsun nawn da rai nga ai. Dai rai majaw, anhte nhtoi hkum ni byin tai wa lu na matu, sakse hkum byin tai wa lu na matu gaw, anhte mung grau na mai kaja hku na asak hkrung hkawm sa na matu rai nga ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte mungkan kaw yu dat yu shaloi, Karai Kasang hpan da law law nga ai, rai timung, ya ndai ahkying ten na byin nga mabyin ni i, yawga ana ahkya amyu shagu, mungkan ting hta nnang nawn nawn ai lam ni, hka kaba ai lam ni, dai hku na amyu shagu hpe anhte ni mu lu ai shaloi, mungkan langai hte langai, mungdan langai hte langai n htuk ai, myu sha ni n htuk hkat ai i, dinghku kata hta n rum hkat ai lam ni law law nga ai majaw, ndai Karai Kasang a magam gun ai ni gaw, hpang jahtum na nhtoi du wa sai ngu na tsun nga ga ai re. Hkristan ni rai timung, hpang jahtum na nhtoi du wa sai, hpang jahtum na nhtoi du wa sai nga na, lawm lawng gaw dai hku na tsun nga ga ai re. Ning ngai na hpang jahtum na nhtoi du wa sai nga jang, Satan wa mung grau na magam bungli galaw wa sai. Shi a maga de masha law law du wa lu na matu, nta kata kaw, dinghku kata kaw, mare kata kaw, anhte mungdan shara shagu, mare kaba hkan e na shi gaw magam bungli grai galaw nga hpe anhte ni mu mada lu ai re. Bai na, nawku jawng kata hkan e mung, Satan wa gaw magam bungli grai lawan ai hku na galaw nga ai. Anhte Hkristan ni gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai mai kaja lam de galaw na matu, ga ngwi ngwi na sha i, linyen ai, dai hku na sha galaw nga ga ai ngu hpe mu mada lu ai re. 2 Korinhtu laika daw kaba 5 daw kaji 17 kaw ningnan tai wa na matu, tsun nawn da kasa Pawlu gaw. Dan rai jang, Madu Yesu a kata kaw nga yang chyu sha ningnan re ai, shinggan de nga jang gaw, yawng hka gaw dingsa ni hkrai sha re ai, nnan byin wa la na matu n loi nga ai, n mai nga ai ngu hpe mu mada lu ai. Rai timung, shinggyim masha ni, anhte Hkristan ni gaw, ga hku byin ai ta ngu shaloi, laban shani du wa jang, nawku jawng de yawng hkra hkyawm hkyawm ai na i, nawku daw jau ai lam hpe galaw nga ga, kyu hpyi ga nga jang, yawng hkra kyu hpyi ai, mahkawn shakawn ga nga jang, anhte yawng hkra mahkawn shakawn ai, daw jau ai lam ni hpe anhte ni galoi tim de hku galaw nga ai re i. Rai yang, ta sharawt nga jang mung, masha ni hta jan jan pyi anhte sharawt kau ai. Dai hku rai na, Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ga ai. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hta, anhte a myit masin, gara hku na nawku daw jau nga a kun? Karai Kasang a matu, Madu Yesu Hkristu a matu, sakse hkum wa byin tai nga a kun ngu hpe anhte ni kalang bai, tinang a hkum hpe tinang dinglik yu ra nga ga ai ngu hpe mu mada lu ai re. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 13 kaw, anhte hpe hpabaw nga tsun na ta, ta ngu shaloi, nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai, nga na anhte hpe sharin da ai hpe mu mada lu ai re. Ajum rai nga myit dai, nga na sharin da hte maren, dai ni, ajum a namchyim namta gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, anhte ni sawn yu ra nga ga ai. Ajum ndai gaw hka ai, ngam ai namchyim namta rai nga ai. Ndai ajum ndai hpe gaw, gara shara, gara mungdan, gara amyu sha ni a lapran hta rai timung, hpa baw ne, gara bum ntsa, gara bum nang hkaraw nhkap kaw du wa rai timung, ndai jum gaw namchyim namta rawng ya nga ai. Kalang lang anhte ndai jum gaw, amyu ginhka ai zawn re mung anhte ni pru wa na re, mungdan ginhka ai zawn re ni mung nga wa na re. Kalang gaw tinang a kaw n-gu dum nta kaw sha ndai jum gaw mu taw nga ai, shinggan de du jang hkoi mat ai, namchyim namta n nga mat ai. Dai majaw, ndai jum gaw gara shara kaw mi du du, gara shara kaw mi htawt tawn tawn, namchyim namta gaw nga ra ai ngu hpe tsun dan mayu ai hku re. Shara htawt kau ai rai timung, namchyim rawng nga u ga. Kalang lang gaw, anhte Hkristan ni gaw langai ya kaw na kru ya du hkra gaw, ndai jum a namchyim namta n nga mat ai, hkoi mat ai, anhte Hkristan ni. Laban shani du wa jang she, ndai jum a namchyim namta ni hpe anhte ni bai mu lu ai hpe anhte mu mada lu ai, dai gaw sakse hkum kaja n rai nga ai, sakse tai ai lam ni n rai nga ai ngu hpe mu mada lu ai re. Ga shadawn langai mi tsun mayu ai, gawk kaba yang gaw masha law law shang ai, gawk kaji yang gaw masha kachyi sha shang ai, ndai gaw gawk hte seng na. Rai timung, myit masin dam lada ai kaw rai yang gaw, kaning re rai timung, anhte mai shang wa ai ngu hpe mu mada lu ai. Rai timung, anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu a myit masin salum kata gaw dam lada nga ai. Ngai zawn zawn de hpum hpum rai wa ai timung, mai shang mat wa ai. Latsi ai ni mung shang mat wa ai. Karai Kasang a magam gun ni mung shang mat wa ai. Hpung masha ni mung shang mat wa ai. Sahti ni mung shang ai. Kunyawn ni mung mai shang ai. Machyi makaw, yawga ana ahkya amyu shagu mung, Madu Yesu Hkristu a myit masin salum kata hta mai shang mat wa ai. Rai timung, anhte Hkristan ni, anhte hkum shagu kaw rai yang gaw, dai hku na lata na shang ai hpe law malawng hpe mu mada lu ai. Makau mi na myit masin hta gaw, latsi ai ni mai shang ai, hpum ai ni n mai shang ai, hpum ai ni mai shang ai, n hpum ai ni gaw n mai shang ai, sahti ni mai shang ai, ndai matsan ai ni n mai shang ai, lama Karai Kasang a magam gun ni n mai shang ai, hpung masha yu maya ni nga jang n mai shang ai myit masin ni mung anhte Hkristan ni hta nga nga ai ngu hpe mu mada lu ai re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw jum rai nga ai ngu hpe anhte mu mada lu ai re. Karai Kasang gaw Yawhan laika hta tsun ai, shi a kasha shingtai, shi grai tsawra ai kasha shingtai nga, kasha law law lu ai hpe tsun ai n re ai, kasha shingtai sha nga tsun ai, kasha shingtai hpe shi grai tsawra ai hpe mungkan ga gaw namchyim namta n rawng ai, namchyim namta n nga ai, mu ai n nga ai gaw, namchyim namta rawng ai Madu Yesu Hkristu ngu ai jum hpe jaw dat ai majaw, mungkan ga ntsa gaw namchyim namta grai mu ai du hkrat wa ai re. Dai du hkrat wa ai hpe dai ni nang ngai yawng hkra hkap la lu ga ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai jum dai gaw, gara kaw du hkrat wa ta ngu shaloi, kang hta sha ai Zake kaw mung, ndai Madu Yesu Hkristu ngu ai jum namchyim namta nga ai du hkrat wa ai. Dai loi Zake hte hkrum ai shaloi e, Madu Yesu Zake hpe shawng ngu na shaga la, yu wa rit nga na shaga la na, Zake nta kaw manam na, Zake gaw myit malai lu nna she, Madu Yesu hpang de hkan nang mat wa ai re. Madu Yesu gaw Zake hpang de n hkan nang mat wa ai. Ndai shawa num hpe yu dat ai shaloi rai timung, ndai shawa num gaw Madu Yesu shawa num kaw n hkan nang mat wa ai. Shawa num she Madu Yesu kaw hkan nang wa ai ngu hpe mu mada lu ai re. Ndai hpe yu dat yu ga nga jang gaw, ndai mungkan ga kaw nga ai shinggyim masha ni, ndai hku na Madu Yesu Hkristu ngu ai jum namchyim namta hpe mu na hkap la ai ni a kasi gaw sakse hkum kaja byin tai ra nga ai ngu hpe tsun dan mayu ai re. Karai Kasang gaw mu la ai jum, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hpe jaw dat sai. Shi a kasha hpe pyi shi n lahpawt ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hpe lahpawt ai majaw, dai ni anhte hpe hkye la na matu nga na dat dat ya re. Dai rai majaw, dai ni anhte Hkristan ni mung, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ra nga ai ngu Mahte laika hta anhte hpe tsun da nga re. Matut na timung tsun dan mayu ai. Ninghtoi hkum ni tai nga mu nga na Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 14 kaw tsun dan da re. Nhtoi hte nsin gaw kapyawn na n mai tawn da ai. Nhtoi tai yang tai, nsin tai yang tai mat sha re. Nsin kata nga jang, hpa hpe mu mada lu mat ai. Chyip rai mat ai, chyip mak rai mat ai. Dai rai majaw, n mu mada ai nhtoi n re ai nsin kata kaw nga ai ni gaw, langai hte langai shatan n hkan, langai hte langai n ju n dawng, pawt sindawng, manawn masham rai na anhte ni nga nga ga ai. Dai gaw nsin kata kaw nga ai ni hpe tsun ai re. Nhtoi kata kaw nga ai ni gaw mai kaja lam hpe she anhte ni mu na re. Mai kaja lam hpe anhte a sak hkrung lam hta mai kaja ku na, anhte sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai ngu hpe mu mada lu ai re. Ndai namchyim namta ndai a jum hte seng na tsun mayu ai, mai kaja lam gaw, shan shap mai, u shan nga shadu ai hkying ten hta, u shan ni gaw jum kata hta shang mat ai n re ai, jum na namchyim namta mu ai gaw, u shan ni, nga ni, dumsu shan ni shadu ai kata gaw shang mat wa ai. Namlaw namlap shadu sha gaw rai timung, jum a namchyim namta gaw, dan rai na, namlaw namlap kata gaw shang mat wa ai, namlaw namlap ni jum kata gaw shang wa n re ngu hpe ma, tsun dan yu ai re. Dai majaw, dai ni namchyim namta mu ai jum, nhtoi hkum ni tai nga mu nga tsun da hte maren, dai ni anhte Hkristan ni mung, ndan zawn re na, namchyim namta mu ai, tinang nga ai shara, tinang du ai shara, tsap ai shara, nga ai shara gaw, Madu Yesu Hkristu a sakse hkum ni byin tai ga, nsin kata gaw n hkawm ga, ngu na tsun yu ai hku re. Hkristan hkum dep shagu, nang ngai yawng hkra, namchyim mu ai, mai kaja ai nhtoi hkum tai nga ga, ngu na n-gun jaw let, ndai mungga hpe hpungdim dat ai re. Madat hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga law.